Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhirnya kita bertemu kembali ya pemirsa dalam program acara DIPA Dialog Pagi, yaitu sebuah program yang akan membahas tentang berbagai kesehatan ya, seputar kesehatan, yang mana pasti mendatangkan narasumber itu expert di bidangnya. Kita sapa terlebih dahulu para pengunjung atau pemirsa yang ada di rumah, baik yang ada di rumah sakit, semoga dalam keadaan sehat dan dapat menjalankan aktivitasnya pada pagi hari ini dengan lancar serta dengan semangat tentunya. Di sini kita akan membahas tentang apa nih? Tentang etika batuk dan cara memakai masker yang benar. Meskipun COVID sudah berlalu lama ya, tapi tentu saja masih ada beberapa kasus yang terjadi di Indonesia. Tentu memakai masker juga harus dengan benar, apalagi nih masih musim batuk ya, betul Bapak ya? Betul. Iya, masih musim batuk kayak gini, kita juga harus menjaga etika batuk di mana kita juga ini hidup dalam keramaian. Tentunya kita akan mendatangkan narasumber, di sini saya tidak sendiri, yaitu dengan Bapak Rohadi Setianto, Eskep MPH. Ya, Bapak, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Bagaimana kabarnya, Pak? Alhamdulillah. Alhamdulillah, baik ya, Pak. Baru pertama kali nih, Pak, di Dialog Pagi. Iya. Ini Bapak Rohadi, ini ke dalam bidang apa, Pak? Saya saat ini sebagai staf di bagian pengendalian pengendalian infeksi di PPI, Pak. Iya, ini kan membahas tentang etika batuk dan cara memakai masker yang benar ya, Pak. Iya. Pertanyaan pertama itu yang dimaksud dengan etika batuk itu seperti apa ya, Pak? Nah, gini, etika batuk itu adalah suatu tatanan atau tata cara bagaimana kita bisa melakukan batuk ya dengan benar sesuai dengan ketentuan, yaitu menutup hidung dan mulut agar tidak terjadi infeksi atau penyebaran infeksi baik dari diri kita ke orang lain atau orang lain yang masuk ke diri kita. Itu berarti ada virus yang ya virus kecil-kecil itu ya, Pak, makanya harus ada etika batuk. Itu namanya virus apa, Pak, kalau dalam batuk kayak gitu? Ya macam-macam, Mbak. Ada baik itu bisa virus atau bakteri. Misalnya ya seperti di COVID kemarin kan itu kan masuk dalam kelompok virus. Jadi memang penyebarannya lewat udara. Jadi baik diri kita maupun orang lain itu harus dilindungi supaya tidak terjadi penularan gitu ya, Pak. Iya, betul, Bapak. Nah, kalau etika batuk sendiri ini bagaimana, Pak? Apa saja sih yang harus dilakukan kayak gitu? Baik. Jadi sebetulnya batuk itu kan suatu refleks dalam diri manusia, supaya dalam rangka tubuh itu mengeluarkan benda-benda asing dari dalam tubuh. Tapi kalau batuk ini dilakukan sembarangan, itu tentunya akan mengganggu orang lain, juga mengakibatkan dampak kesehatan yang tidak kita inginkan. Nah, untuk itu sangat penting bagi kita untuk mempunyai etika. Jadi etika ini semacam tatanan supaya batuk kita ini tidak menyebar ke orang lain, tidak merugikan orang lain. Kalau misalkan nih batuk kan biasanya kayak gini ya, Pak, kayak nutupi tangan kayak gitu loh, Pak. Nah, itu sebenarnya lebih baik pakai telapak tangan apa kayak gini, Pak? Oh, iya. Jadi secara refleks itu biasanya orang akan menutup mulut ya dengan tangan, itu secara refleks. Tetapi itu belum sepenuhnya benar karena sesuai dengan anjuran pemerintah ya di bidang kesehatan itu menutup mulut ketika batuk itu bisa menggunakan tisu atau menggunakan lengan tangan ya. Nanti kita bisa tunjukkan bagaimana etika batuk yang benar. Betul. Itu sama kayak bersin juga berarti ya, Pak, maupun bersin maupun batuk bersin, kayak gitu. Ya. Oke, Pak. Untuk selanjutnya nih, Kak, kan pasien yang dianjurkan batuk efektif itu pasien yang memiliki penyakit apa gitu, Pak? Ya, memang ada beberapa penyakit yang memang setidaknya dilakukan etika batuknya, di etikanya ya. Jadi misalnya pada penyakit-penyakit dengan paru yang sudah cukup lama, sudah menahun begitu, itu dilakukan edukasi untuk etika
batuk. Kemudian ada pasien-pasien yang mungkin lama dalam istirahatnya di tempat tidur begitu ya, atau istilah dalam bahasa kita bed rest lama ya, tinggal di tempat tidurnya itu cukup lama, itu juga perlu dilatih untuk melakukan fisioterapi di dada dengan latihan batuk ini. Ada latihannya Pak berarti? Ya, ada latihannya memang. Latihan batuk, terus nanti cara-caranya untuk itu tadi yang beretika batuk itu kayak gitu ya Pak? Iya. Dalam keramaian maupun memakai masker itu juga berarti wajib Pak? Ya, jadi ada dalam etika batuk itu yang pertama kan memang harus menutup hidung maupun mulut kita ya, jadi supaya kuman itu tidak menyebar kemana-mana. Kemudian membuang tisunya itu juga diperlakukan dengan harus dilakukan dengan benar supaya kuman itu juga tetap tidak menyebar. Kemana-mana. Dan yang terakhir tentunya cuci tangan dengan baik itu dengan air maupun dengan sabun, hand sanitizer ya betul, yang berbasis alkohol. Dan yang terakhir tetap memakai masker. Ya, untuk tadi kan batuk ada latihannya juga ya Pak, diedukasikan. Nah, itu langkah-langkahnya gimana Pak? Langkah-langkahnya pertama sebelum kita latihan batuk itu sebaiknya minum air hangat dulu untuk sebagai mengencerkan dahak-dahak barangkali yang masih mengganggu atau mungkin masih kental gitu ya di dalam saluran pernapasan. Kemudian kita memposisikan badan kita ya duduk secara rileks begitu di tepi tempat tidur atau di kursi. Kemudian nanti badan agak sedikit condong ke depan ya. Kemudian tangannya bisa rileks begitu di atas paha. Di atas paha. Kemudian kita hirup, tarik nafas lewat hidung, mengeluarkan lewat mulut ya 3-4 kali. Kemudian pada tarikan yang terakhir itu menarik nafas dalam ya lewat hidung, kemudian ditahan 1-2 detik, kemudian baru ditutup dikeluarkan melalui mekanisme batuk dengan cara menutup dengan lengan atas dalam ya, Pak, atas. Kemudian batuk dan baru nanti proses itu dilakukan beberapa kali, tetapi ingat jangan sampai kelelahan. Iya betul Pak. Itu pelatihan batuk itu dilakukan oleh siapa dan untuk siapa Pak kira-kira? Nah memang pada awalnya kita lakukan atau kita latih ya, tetapi pada prakteknya nanti bisa dilakukan sendiri oleh para pemirsa yang ada di rumah. Dan ini banyak sekali edukasi ini sudah di YouTube gitu ya, sudah banyak bisa dicari begitu proses latihan batuk ya. Nah, begitu ya pemirsa. Jadi meskipun kita batuk itu juga ada etika dan tata caranya. Nah, kita sebagai orang awam juga harus mengetahui bagaimana itu, karena kan kita juga hidup di kerumun ya Pak ya, nggak hanya hidup sendiri. Nah, itu salah satunya yaitu dengan lengan bagian atas ya Pak. Nah, itu tadi dengan menutup hidung atau mulut. Menggunakan tisu. Ya. Jadi menutup hidung dan mulut menggunakan tisu. Ya. Setelah itu kita buang tisu ini ke tempat sampah yang tertutup. Iya, betul Pak, betul. Nah, tadi kan udah nih langkah-langkahnya ya Pak. Nah, ada nggak sih bagaimana cara bersin dan batuknya sendiri Pak? Kan tadi langkah-langkah untuk menutupnya. Nah, terus kalau caranya sendiri Pak, baik batuk atau bersin, kan ada biasanya batuk kece kayak gitu loh Pak. Jadi, itu ada nggak Pak tata caranya? Jadi memang proses tadi sudah di awal saya sampaikan bahwa batuk ini kan proses dari mekanisme tubuh untuk mengeluarkan benda asing, entah itu berupa lendir tadi atau mungkin ada proses alami seperti bersin itu kan ada gangguan di saluran pernafasan yang secara mekanisme akan dikeluarkan oleh tubuh. Nah, latihannya memang sebetulnya sama, prinsipnya adalah menutup hidung dan mulut. Ya, itu prinsipnya seperti itu. Kemudian setelah menutup hidung dan mulut, mungkin
proses selanjutnya ini cuci tangan dan pemakaian masker itu sekali pakai. Nah biasanya kan ada yang batuk sampai berdahak seperti itu ya Pak ya. Kalau misalkan batuk berdahak itu kadang kan orang ada yang dahaknya ditelan, ada yang dikeluarkan. Itu baiknya gimana Pak? Nah memang kalau dahak ini juga tidak serta-merta bisa dikeluarkan. Memang ada kalau dahaknya tidak masih kental begitu mungkin sulit ya. Nah proses itu bisa kita minum air hangat yang agak banyak gitu ya, atau dengan metode penguapan gitu ya. Penguapan itu gimana? Penguapan dengan air panas gitu kita hirup. Itu ngaruh juga ya Pak ya. Nah, itu mungkin bisa membantu, tapi memang bagi orang-orang tertentu kan tidak dianjurkan. Ya, mungkin penyakit yang sangat asma begitu mungkin tidak dianjurkan. Iya betul Pak. Itu hanya untuk memperingan saja. Yang paling ringan ya dengan minum air hangat ini. Air hangat ya Pak, penting juga air hangat ternyata ya Pak. Terus kalau pantangannya sendiri Pak, pantangan bagi orang yang batuk itu apa kira-kira Pak? Memang batuk efektif itu dianjurkan bagi beberapa penyakit. Ya, seperti tadi yang saya sampaikan untuk penyakit paru-paru yang menaun, kemudian untuk tirah baring atau pasien yang lama tidur di tempat tidur. Tetapi ada juga penyakit-penyakit yang memang tidak dianjurkan untuk menggunakan batuk ini, etikat batuk ini ya. Atau dibatukkan ya. Pertama pada gangguan-gangguan misalnya trauma di dada ya, mungkin ada perdarahan di situ, kemudian atau mungkin banyak udara di situ sehingga nanti tidak boleh ada batuk yang sering gitu ya. Batuk yang sering tidak dianjurkan, nah itu dicegah. Juga pada penyakit-penyakit TBC yang batuknya itu ada darahnya, itu kan juga tidak dianjurkan untuk sering-sering batuk. Iya Pak. Dan itu tadi udah tentang batuknya ya Pak. Nah sekarang kita ke cara pemakaian maskernya Pak. Yang benar itu sebenarnya apa sih Pak? Bagaimana cara pemakaian yang benar? Kan ada tuh yang masih pakai kain, terusan yang hanya masih pakai satu masker, dakbil kayak gitu Pak. Disebut merek nggak ya? Memang untuk pemakaian masker itu dianjurkan untuk menggunakan masker yang namanya masker bedah. Nah, masker bedah ini memang mempunyai kelebihan. Ada lapisan-lapisan, ada 2 lapis, 3 lapis begitu ya, yang fungsinya untuk memfiltrasi kuman. Ya. Nah, di dalam masker bedah ini ada 2 muka, jadi muka di depan itu yang berwarna dan muka yang di dalam yang warnanya putih. Nah, warna ini berfungsi untuk membedakan saja sebetulnya bahwa nanti ada yang harus pakai di luar dan harus yang diposisikan di dalam. Betul, Pak. Nah, pemakaiannya adalah yang posisi luar yang berwarna ini adalah posisi yang berada di luar. Yang putih ini nanti akan menempel pada hidung mulut dan kulit. Sebagian dagu. Betul, Pak. Nah, itu. Terus kalau misalkan Pak, kan ada yang memakai 2 lapis kayak gitu, itu nggak apa-apa Pak? Atau yang masih pakai masker kain kayak gitu? Nah, memang 2 lapis ini dalam kondisi saat ini, ini memang mungkin tidak dianjurkan karena itu kan akan mengganggu proses bernafas. Iya, ya. Betul, ini sebetulnya sudah didesain sedemikian rupa supaya proses pernafasan kita itu masih terkontrol, tidak gitu, terganggu, tidak terhambat oleh adanya masker ini. Ya, penggunaan masker-masker yang tidak standar, misalnya masker kain itu memang tidak didesain seperti masker bedah ini ya. Jadi mungkin pemakaiannya bisa jadi aman, bisa jadi tidak. Mungkin aman ini mungkin saking tebalnya dia kuman tidak bisa masuk, tapi dari sisi kita memang nafas bisa menjadi sangat terganggu. Ya. Nah, dengan pemakaian masker yang standar ini kita bisa aman, tetapi juga pernafasan kita tidak terhambat. Karena itu berarti nggak perlu dilapisi apa-apa lagi ya Pak? Misalkan kan ada tuh yang masih dilapisi tisu di dalamnya kayak gitu Pak? Nggak perlu ya Pak? Tidak perlu. Tidak perlu.
arahan dari Kementerian Kesehatan saat ini tidak perlu. Iya, betul Pak. Tadi kan udah secara pemakaiannya ya Pak ya. Terus sekarang untuk pembuangannya sendiri Pak, kan masker itu tuh pasti sekali pakai ya Pak. Nah kalau sekali pakai berarti cara membuangnya itu apakah harus disobek-sobek dulu biar enggak bisa, nah itu gimana tuh Pak cara membuangnya Pak? Ini saya proses pemakaiannya ya. Iya betul. Ya. Kalau proses pemakaiannya yang tadi yang bagian putih ditempelkan di dalam kulit. Ini saya lepas di dalam ini, terus kita harus pegang di bagian pengaitnya ya, tidak di bagian kainnya. Di bagian pengaitnya, kemudian kita tempelkan di telinga, kaitkan di telinga. Kemudian di sini ini ada semacam garis keras kawat begitu. Ini ditekan supaya membentuk posisi hidung. Ini fungsinya untuk menutup rongga-rongga yang ada di sekitar hidung. Kemudian setelah itu kita tarik masker ini untuk menutupi sebagian mulut dari dagu ini, sehingga dari hidung, mulut sampai sebagian dagu ini tertutup rapat. Nah, untuk pelepasannya itu prosesnya kebalikan dari pemasangan. Jadi dicopot, dilepas pengaitnya, kemudian dilepaskan, kemudian ini ditekuk dari arah dalam ke luar. Nah begini, kemudian kita buang. Tempat. Nggak perlu disobek-sobek gitu dulu Pak. Cukup dibuang. Takutnya kan digunakan itu Pak dengan hal yang tidak terduga kayak gitu Pak. Iya. Jadi memang kalau digunakan untuk orang lain yang misalnya digunakan lagi ya itu memang di luar kemampuan kita, tapi sebaiknya ini dibuang di tempat-tempat tertutup supaya tidak ya itu tadi digunakan lagi tidak didaur ulang lagi gitu ya Pak ya. Iya betul Pak. Itu kan tadi sudah caranya ya pemirsa ya. Jangan lupa untuk cara pemakaian dan pembuangan masker itu tadi sudah dicontohkan. Apabila pemirsa ketinggalan bisa diputar lagi videonya. Nah untuk pertanyaan selanjutnya nih Bapak nih, kan tadi sudah cara pemakaian dan pembuangannya ya Pak ya. Nah terus untuk posisinya sendiri Pak, untuk posisi penempatan masker itu tadi udah ya, berarti dari hidung ini sampai ke bawah dagu. Nah, yang penting menutupi hidung dan mulut gitu ya, Pak. Dari hidung sampai dengan sebagian dari dagu sampai atas leher atas. Betul Pak. Sampai batas leher atas. Ini ya Pak ya. Nah, kalau masker bedah sendiri Pak, apakah masker bedah ini hanya digunakan untuk kesehatan yang ada di rumah sakit ya, bagian kesehatan di rumah sakit, atau boleh di masyarakat luar juga Pak? Fungsi masker bedah itu apa kira-kira Pak? Masker bedah ini sekarang sudah dimanfaatkan oleh sebagian besar masyarakat, jadi sudah diakses. Ya, dulu memang terbatas di rumah sakit, tetapi untuk pada masa pandemi kemarin kan ini sebagai pelindung yang sangat efektif, sehingga diperjualbelikan di masyarakat. Sudah banyak ya Pak. Dan sekarang sudah mudah didapat di masyarakat. Tidak seperti dahulu yang hanya bisa diperoleh hanya oleh tenaga-tenaga kesehatan. Betul ya. Berarti fungsinya ya itu tadi boleh untuk menutup saat batuk juga ya Pak, masker bedah itu fungsinya. Batuk, mungkin juga kalau kita bersin. Ya, itu ya Pak ya, itu pembahasannya sangat menarik sekali Pak, tapi kayak sepertinya ini waktunya sudah terbatas juga, jadi bisa Bapak simpulkan untuk ke penonton, beri pesan-pesan bagaimana sih ketika etika batuk dan tata cara pemakaian masker, seperti monggo Bapak. Jadi pada intinya penyebaran baik virus maupun bakteri ini bisa disebarluaskan lewat udara, ya, bisa tersebar lewat udara. Jadi alangkah baiknya kalau kita tetap mematuhi etika batuk. Jadi etika batuk ini berfungsi sebagai pelindung untuk kita sendiri maupun untuk melindungi orang lain dari penyebaran infeksi. Betul. Itu. Udah Pak, ya. Itu ya teman-teman atau pemirsa yang ada di rumah, baik pengunjung yang di rumah sakit juga, jangan lupa itu tadi etika batuk dan cara memakai masker yang benar. Mungkin sampai di sini sudah cukup waktu kita.
dialog pagi ini ya Pak ya. Sangat bermanfaat sekali, semoga juga bermanfaat bagi pemirsa dan penonton yang ada di rumah, baik di rumah sakit. Mungkin sekian dari saya beserta segenap kru yang bertugas. Banyak kata yang salah, mohon maaf.